Aquí están las gaviotas en el lago. Lago o río, me imagino que esto debe venir el agua de alguna parte. Y aquí hay como una especie de camino para uno cruzar, pero de este lado también continúa el hielo y está todo congelado. Miren cómo eso está todo congelado, amigos. Todo eso blanco que se ve es hielo, que está congelado todo esto.